Ити күннэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Любовь Васильева үлэлиибин. Бу чааска. Биир кэлим быыбар күнэ сокуону кэһиитэ суох ааста. Саха сирин киин быыбардыыр хамыһыйата быыбар түмүктэрин таһаарда. Ааспыт сылга халаан уутуттан балысхан хорумньуну көрсүбүт Нам улууһугар саҥа тутуулар үлэҕэ киирэллэр. Икки биэлсэр пууна дьону саҥа хааччыллыылаах дьиэтигэр көрсүө. Кэрэни, историяны кэрэһилиир маллар. Бүлүүтээҕи устар бөлөхпүт коллекционер Мавра Тимофееваҕа ыалдьыттаата. Санкт-Петербург куоракка дойду президенэ кыттыылаах холбоһуктаах култууралары норуоттар икки ардыларынааҕы форум буолла. Владимир Путин пленарнай мунньахха дойду историятын харыстыыр тустаахпыт, чуолаан Аҕа дойду сэриитигэр хорсун саллааттарбыт бойобуой суолларын диэн эттэ. Итиэннэ президент балысхан сайдыы кэмигэр уруккуну-хойуккуну сотон биспэккэ биир тэҥник сайдыахтаахпытын уонна манна сүрүн оруолу ыччатылыахтаах диэн эттэ. Биир кэлим быыбар күнүгэр республикаҕа уопсайа 218 быыбар хампаанньата барда. 32 улууска буолбут куоластааһын түмүктэннэ, нэһилиэктэри ааҕан туран 99 баһылыгы таллылар. Мантан 74 Биир ньыгыл Россия партияттан, ЛДПРтан биир, Новые люди партияттан икки уонна бэйэни туруоруммут 22 киһи кыайыылааҕынан таҕыста. 98 нэһилиэккэ бэрэстэбиитэллээх орган депутаттарын уонна аҕыс сэлиэнньэҕэ эбии депутаттары быыбардаатылар. Быйылгы быыбар хампаанньатыгар сэттэ политическай партия бэйэ кандидаттарын туруорда. Быыбардыыр участоктарга уопсайа 1280 киһи кэтээн көрөөччүнэн үлэлээтэ. Куоластааһын кэмигэр сокуону кэһии тахсыбата диэн киин быыбардыыр хамыһыйа пресс-конференцияҕа иһитиннэрдэ. Үөт биһиги оройуон баһылыктарын таллыбыт, Өлөөн улууһугар Хаабынап Уйбаан Александрович диэн Өлөөн Өлөөҥҥө төрөөбүт, бүтэһик сылларга администрация бастакы халбыйааччыны үлэлээбит. Онтон Сунтаар улууһугар үлэлии олорор Анатолий Васильевич Григорьев кыайда. Онтон Хаҥалас улууһугар Гребнев Сергей Геннадьевич эдэр эрчимнээх Айталина Ивановна кытта күүстээхтик кииристилэр. Бүтэһик күҥҥэ, бүтэһик мүнүүтэҕэ дылы, этэргэ дылы, бүтэһик учаастакка дылы олох кыра тоҕуонча эрэ разницаны сылдьыбыттар. Онтон Таатта улууһугар барыта 11 866 быыбардааччы испииһэккэ киирбититтэн биир кэлим быыбар күнүгэр 5393 киһи куоластаата. Ол эбэтэр кыттыы 45 сылай 35 суотай бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Бу туһунан Прасковья Татаринова сырдатар. Урукку быыбардары кытта тэҥнээтэххэ, кандидаттар да аҕыйахтар, агитация да күүскэ ыытыллыбата. Ол курдук Даайа Амматыгар эрэ үс киһи баһылыкка кандидатынан турбут, уоннааҕыларга иккилии киһи. Оттон нэһилиэк депутаттарыгар 105 мандаакка 183 киһи кандидатынан турбут. Отторук буоллаана хастыын киһини туруора этибит биһиги. Туохтартан, түөлбэлэртэн, тэрилтэлэртэн тэрилтэ киһитин туруорбута диэн суох буолла. Тэрилтэлэрбит наһаа туохтаан хааллылар дии. Мөлтөөн диэбит курдук. Выборная гонка туох оскуола дии. Арый чумпу. Онтон иһин биир туох дии. Билигин өссө дальше биллибэт дальше хайдах выбордыр боларбыт. Онон бу бүтэһик маннык быыбарбыт буолбатах ини диэн наһаа эрэнэбин. Хим биир быыбар-быыбар курдук барыта тэриллибит, туох бар атрибутика барыта баар, барыта праздничное настроение биэрэр гына музыка тыаһыы турар. Үс үйэкэ холобурун хасырыттан бэрэбиэркэлээн кэллим, Ытык Күөл киэнин бартыгар үчүгэй баайтык үлэ тэриллибит. Тыараһа Чөркөөх Даайа Мата уокурукка Сергей Дорофеев улуус мунньаҕын депутатынан талылынна. Оттон Тааттатааҕы онус уокурукка Гаврил Кычкин кыайыыны ситистэ. Уон нэһилиэккэ баһылык талыллыбытыттан Даайа Амматыгар Тыараһаҕа, Уолбаҕа уонна Харалдаҥҥа саҥа баһылык талылынна. Алта нэһилиэккэ үлэлии сылдьар баһылыктар хааллылар. Мантан Ытык Күөл, Туора Күөл уонна Чымнаайы баһылыктара нэһилиэнньэлэрин итэҕэлин ылан алтыс болдьохторун үлэлиэхтэрэ. Тыараһаҕа икки кандидат турбутуттан биһи улууска хаһан даҕаны буолбатах көстүү буолла. Ол курдук икки кандидат иккиэн тэбис тэҥ куолаһы ыллылар. Ол түмүгэр сокуон быһыытынан бастакы регистрацияны ааспыт кандидат кыайбытынан аҕылынна. Ол эбэтэр Тыараһа нэһилиэгэр эрдэ 2012-2020 сылларга баһылыктыы сылдьыбыт Святослав Сунхалыров кыайыылаах буолбут. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Горнай улууһугар үс нэһилиэккэ тыа сирин түөлбэтин баһылыгын талыы быыбара түмүктэннэ. Ол курдук Одуну, Кировскай, Бэрдьигэстээх нэһилиэктэригэр баһылыктары таллылар. Уопуттаах нэһилиэнньэ итэҕэлин ылан үс нэһилиэк бу иннигэр үлэлии олорбут баһылыктарын иккис болдьоххо хааллардылар. Бэрдьигэстээххэ 91 сылай 93 бырыһын куолаһылан Алексей Аргунов, Одунуга 94 сылай 5 бырыһын куолаһылан эдэр кэскиллээх кандидат Владимир Тикьянов уонна Кировскайга Савва Данилов бүгүн икки сылай 99 суотай бырыһыан ылан эмиэ иккис болдьоххо талылыннылар. Ону таһынан үс нэһилиэккэ Бэрдьигэстээххэ, Октябрьскайга, Кировскайга нэһилиэк сэбиэтин депутаттарын быыбара буолла. Кировскай нэһилиэгэр 77 бырыһыантан тахса, Одунуга 68 бырыһыантан тахса, Бирдиэстээххэ биэһэн бырыһыаҥҥа чугаһатта. Ити курдук оттон биһиги нэһилиэкпит улуус нэһилиэктэрбит быыбардааччыларыгар кэлэн көхтөөхтүк быыбарга кыттыбыккытыгар улахан махталбытын биллэрэбит. Нам улууһугар икки саҥа биэлсэр-акушер пууна арылынна. Ааспыт сыл халааҥҥа эмсэҕэлээбит Граф Биэрэгэ уонна Маймаҕа нэһилиэктэрэ ууга баран улахан хорумньуну аҕалбыта. Саҥа тутуулар туһунан Ньургуяна Романова материалыгар. Улуус историятыгар биир суолталаах тэрээһининэн икки нэһилиэккэ биэлсэр пууннара олохтоохторго сырдык аанын тэлэйэ астылар. Былырыыҥҥы халаан кэннэ түргэн быһаарыныыны ылынан Владимир Путин көҕүлээбит Уһун уонна көхтөөх олох национальнай бырайыак тосхолунан, ону тэҥэ Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын Доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин өйөбүлүнэн үлэҕэ киирдилэр. Биэлсэр пууннарын тутан киллэрбит Строй универсал хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ хаачыстыбаны мэктиэлиир. ФАП бэйэтэ модульный, то есть кини контейнер курдук таҥыллан оҥоһуллар. Хаачыстыбата мэктиэлиибит, гарантированно үчүгэйдик туруга диэн эрэнэрэбит. Бу манна биһиэхэ процедурный кабинеттаахпыт. Процедурный кабинеппытыгар эмиэ барыта баар. Бу манна уже биһи сыҥаттан аныскы туохтан нэдиэлэттэн уже үлэлээн саҕалыахпыт. Туохпут бастакы анализтарбытын ылыахтаахпыт аныскы нэдиэлэ. Этиэхпин баҕарабын, чуолаан бу биһиги саҥа медицинскэй объектарбыт туох баар медицинскэй оборудованиенан уонна мебелинэн барытынан толору хааччыллан үлэҕэ киирдилэр. Бу олус биһиги медиктарбытыгар, доруобуйа харыстабылын үлэһиттэригэр, Нам улууһун үлэһиттэригэр олус үөрүүлээх. Маймаҕа нэһилиэгин пууна эмиэ үрдүк сыбаайаҕа турда, былырыын олохтоохтор көрдөрүнэр сирдэрэ олорчу тимирэн, онно эбии бастакы пилотнай бырайыак быһыытынан арыллыбыт аптека эмэ-томо суураллыбыта. Бу үлэ-хамнас чөлүгэр түһэригэр 25 сыл Маймаҕа нэһилиэгин биэлсэр пуунугар үтүө суобастаахтык үлэлээбит Ньургун Павлов бүтүн дууһатын ууран кырата суох кылаатын киллэрдэ. Оттон бу халаан уута кэлэн барбытын кэнниттэн бу хаҥа модульнай ФАП тутуутугар элбэх оттон бары сырабыт барда диэтим диэн саныыбын. Халаан кэнниттэн буоллаҕына дьон дьонум оттон ким эрэ дьиэтигэр ыҥырар, ким эрэ хатырыкка кэлэр диэбит курдук итинник үлэлэһэ олордубут. Бэлиэтээн эттэххэ, доруобуйа харыстабылын программатынан Нам улууһугар 2020 сылтан уопсайа алта биэлсэр-акушер пууна арыллан үлэлии турар. Чөл олоҕу түстүүр саҥа пууннар миэбэлинэн толору хааччыллыылаахтар, Онон олохтоохтор хаачыстыбалаах өҥөнү туһаналлар. Модуллар бэйэтин качествотын көрдөрдүлэр. Кыһыннары, сайыннары үчүгэй комфортабельнай условиялаах үлэһиттэргэ даҕаны, бу олохтоохторго даҕаны комфортный условия буолар. Быйыл Маймаҕа биэлсэрин пуунугар Земскэй биэлсэр программанан ананан кэлбит эдэр эмчит Дьулуур Заровняев саҥа балыыһаҕа үлэтин саҕалаата. Нюрган Романова, Иннокентий Кривошапкин, Нам улууһа. Саха сиригэр халаантан эмсэҕэлээбит оройуоннарга, чуолаан Өймөкөөн уонна Абый оройуоннарыгар хорумньуну туоратыы үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Бу кэмҥэ элбэх квартиралаах уонна чааһынай дьиэлэргэ өрөмүөн уонна тутуу үлэтэ бүттэ. 11 киһи тупсарыы үлэтин кэлэр сылга көһөрбүт. Итиэннэ региональнай таһымнаах айан суолун тупсараллар, бу үлэҕэ анаан 105 мөлүйүөн солкуобай көрүллэн турар. Кэнники ардахтар халааннаах уулара эбии үлэни биэрбитэ. Ону ити үлэлэр барыта харчы бэриллэр кумааҕытын үлэтэ, сметата, араас акталар барыта оҥоһулланнар билигин бэрэбиэркэ түмүгүнэн правительство дьаһала тахсаары сылдьар. Ити дьаһал таҕыстаҕына биһиги ити үлэни сонно үлэлээммит түргэнник бүтэрэр бүтэрэр охсор санаалаахпыт. Ити үлэ бүттэҕинэ биһиги бу ыксалаах майгы режимин устуоппут уоннаттан дьолохо киирэр былаан уонна үлэ ыытааччыбыт. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Семен Иванович Колтовский 103 сааһын туолла. Дьокуускайга тэлгэһинэн ыллыыбыт Улуу Кыайыыны уруйдуур Бүтүн Россиятааҕы хамсааһын чэрчитинэн бэтэрээн олорор дьиэтин тэлгэһэтигэр ырыа-тойук түһүлгэтин тэрийдилэр. Манна оскуола үөрэнээччилэрэ көхтөөх ыччат, уопсастыбаннас, артыыстар кытыннылар. Бу балаҕан ыйыгар эмиэ иккистээн хатылаан ыыттыбыт. Оттон биллэн турар биһиги бэтэрээннэрбитигэр сүрдээхтик махтанабыт. Оннуттан билигин олорор дьон, билигин олорор ыччат бу бэтэрээннэри кытта бииргэ көрсөн, бэтэрээннэри көрсөн оттон чахчы бүтэһик поколение буолаллар. Онон биһиги бэтэрээннэрбититтэн сүбэ ылан уонна оттон биллэн турар махталбытын тириэрдэммит биһиги маннык тэрээһиннэри ыытабыт. Бүлүү улууһун Первай Күүлэт нэһилигин олохтооҕо Мавра Тимофеева коллекционер. Сувениры, значогу, онтон да атын сөбүлүү көрбүтүн мунньар идэлээх. Ону сэргэ тыл бэтэрээнэ элбэх оҕолоох ийэ Мавра Ивановна дьүөгэ түмсүү көхтөөх кыттыылааҕа Александра Хабычарова ыалдьыттаата. Сыгаан чүөчэтэ уоннааҕы маҕаһыыҥҥа өр баҕа турбута, сыаналаах баҕайы этэ. Онон ким да ылбакка турбутун ылыахпыттан ыла бу мунньабын. Ол кэмтэн ыла Мавра Ивановна мунньуута алта сүүстэн таҕыста. Чуорааннар, кыыллар, онтон да атын араас элбэх сувенир долбуурга кэчигирээн турар. Оҕолор, сиэннэр, ыалдьыттар кэлэ-бара көрөн ааһаллар, коллекционер киһиэхэ бэлэхтэрин да аҕалаллар. Маннык олораарыммын дьэ наардаан көрөбүн, сотобун, дьаарыстыыбын, дьаһайабын. Мунньарбын сөбүлүүбүн. Куоракка олорорум буоллар маҕаһыыны бүтэриэм этэ. Маҕаһыын сувенирин. Мавра Тимофеева 87 сааһыгар барда. Уон оҕо күн күбэй ийэтэ, элбэх сиэн, хос сиэн эйэҕэс эбээтэ күн бүгүн дьиэҕэ олорон хаалбакка, нэһилиэк олоҕор көхтөөхтүк кыттар. Пакет мунньар киһи суох быһыылаах мин дьикти идэлээхпин пакет мунньабын. Манна дьүөгэ түмсүү чилиэнэбин. Собуоҕа ону-маны ити сетка баайыыта, түлүк кээнчэ тигиитэ, мөһөөччүк тигиитэ, чэ туох үлэ кэлэрин көмөлөһө сылдьабын. Холкуоска холкуоска үлэлээбитим. Оскуолаҕа 24 сыл үлэлээбитим тиэх үлэһитинэн. Үс сыл сиэстэрэлээбитим. Бу нэһилиэккэ киниит буолан кэлбитим 65 сыл буолла. Эдэр ыччаттарга оттон кытаанах доруобуйаны эйэлээх халлааны баҕарабын. Үлэттэн, туох да үлэттэн толлумаҥ. Ити курдук, ийэҕэ Албан аат уордьан кавалера Мавра Ивановна үүнэр көлүөнэҕэ үтүө холобур буолар. Холобур буолар кини тыылга кыайыны уһансыбыт хорсун быһыытынан, үлэни кыайа-хото тутарынан, олоххо тардыһыытынан, айар-тутар дьоҕурунан. Александра Хабычарова, Бүлүү улуһа. Сонуммут инитин көрсүөххэ диэри.